كبرنا سنة خنعيشها بحب وهنا. صرنا احنا بالروضة. من الروضة خلي نستعد، نتعلم ونبذل جهد، ونطش على الدنيا الوريد. نساهم ونبني الوطن. يا رب حقق كل أمانينا، عالعالم نوزع تهانينا، أمانينا تهانينا المنحة نهديها. لمنا وأبونا لمنا ويفرحونا. الله. وبوسة عالخد المن ليعلمونا. إيه روضتنا حلوة حلوة ونحبها، هاكم اسمها. كلكم تعرفوها. محلاها روضتنا، محلى معلمتنا، محلى شطارتنا، محلاها روضتنا، محلى معلمتنا، محلى شطارتنا. Hello. Hello. How are you? I'm good. What's your name? My name is Daniel and you? My name is Diva. How old are you? I'm 6 years old. Where are you from? I'm from Iraq. What's your favorite color? My favorite color is pink. What's your favorite sport? My favorite sport is football. What do you like to eat? I like pizza. What do you like to drink? I like orange juice. Who is your English teacher? Miss Jan. Who is your conductor? Miss Bahar. Nice to meet you. Too. Silav çawanê, spasiya dikim bo amadebûna we, bo ahînga me. Navê baxçê min Xetara Rengîn e, gelek xweş û xweşreng e. Gelek spas bo te, dest xweş. Were Rînas. Dest xweş. اكو دعاء أيدي يا فرد بالقواني دفتا بشبكة. استاذ بسام، بس السماعه، لا تنزل الاطفال. استاذ بسام، بس الاطفال. بحث دراسنا. Dest xweş. Were. Em evan pêkve ya ya keyfxweş bî. Dest xweş. Were Rukaya. Eva xwe Eyşîn hizmastan xwe dikim. Dest xweş. Axivîna kêta. Hello everybody, thanks for coming to our party today. We hope you enjoy and thank you. Afiya, dest xweş. W for welcome. Afiya. E for education. L for letter. C for count. O for alphabet. L for. And valleys. I love you. No. Every day, every day. Every day I go to school. I meet my friend and we all say hello, hello. I can't hear. I can't hear. صار قالت صار. I can hear with my ear. I can see with my eyes. I can smell with my nose. I can taste with my mouth. I can touch with my hands. Yes, I can. I can feel with my heart. دينا أنثى السنجاب دق دق الباب من بالباب؟ أنا تيتا يا أولاد ومعي كعكة عيد ميلاد افتحوا يا أحلى أحباب. صوتك خشن أنت الثعلب اذهب اذهب يا كذاب ما دامت ماما بالخارج لن ندخل أبدا أغراب. في منزل أنثى السنجاب دق دق الباب في منزل أنثى السنجاب دق دق الباب من بالباب؟ أنا جئت ومعي هدايا كلها رائعة للغاية أنتم في أمن وحماية. صوتك خشن أنت الثعلب اذهب اذهب يا كذاب ما دامت ماما بالخارج لن ندخل أبدا أغراب. في منزل أنثى السنجاب دق دق الباب في منزل أنثى السنجاب دق دق الباب من بالباب؟ أنا بياع الألعاب هي مجانا يا أصحاب افتحوا لي هذا الباب. صوتك خشن أنت الثعلب اذهب اذهب يا كذاب ما دامت ماما بالخارج لن ندخل أبدا أغراب. في منزل أنثى السنجاب دق دق الباب في منزل أنثى السنجاب دق دق الباب من بالباب؟ أنا عمو جئت لكي نخرج نقضي وقتا ممتع مبهج ونشاهد في السيرك مهرج. يا عمو ما أحلى اللعبة هل تسمح نصطحب الكلبة؟ لا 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 ما هذا الرعب لا لا تفتحوا لي الباب. يا كذاب أنت الثعلب هيا اذهب ما دامت ماما بالخارج لا لن نفتح هذا الباب. E. That spells goodbye. I can jump, I can run, I can stomp my feet. I can jump, I can run, I can sing. 1, 2, 3, 4. Goodbye, teachers. Goodbye, teachers. Goodbye, friends. Goodbye, friends. Goodbye, school. Goodbye, school. I'll see you again. I'll see you again. I can dance. I can clap. I can play guitar. I can dance. I can clap. I can sing. 1, 2, 3, 4. Goodbye, teachers. Goodbye, teachers. Goodbye, friends. Goodbye, friends. Goodbye, school. Goodbye, school. I'll see you again. I'll see you again. Goodbye, goodbye. Goodbye, goodbye, goodbye. Goodbye.